Dabi, udah tihamu marah nami. Kalau mahita madok mau lihat itu Tuhani. Ala dilehon do tuhita, hahipason sahatu sadarion. Ido tutu bere. Bison, rodo au tulangmu, sian piajulu. Mabuan, ulo sitoro Prabu. Au magatini bapa, nahinan, pasahatan ulos nalas tuho bere. Moro petun torop sopiga rohami tulangmu, sailas maroham da bere. Jangan hata ni upasa masih dohonoku. Giring-giring matu gosta-gosta, tu boras sisi koru. Saat ibu mamu mengiring-iring, uhut mengopa-opa, anak dohot boru. Matu, tepuk tangan dulu tuh semua. Nggak luar biasa. Ribur ni pakat, tu ribur ni hotang. Satu dia pehamu mangalaka, satu si mahamu dapat parsamotan. Matu. Songoni mangatasian au tulangmu. Mau lihat mak? Mau lihat emang, mau lihat. Jadi, so naman itu hatani anak nami, naparjolo tu lain nami do ito nami. Mau lihat do kami tu lain do ito, ungebek kamu anak nago tu bere namion. Saya pasu-pasu tu hatamamu, ang giat hamu sehat-sehat tu jolo ni arion. Ate ito do lain. So itu tu bere nami, nakin nga jalomu siang gereja, firman di Tuhan. Saya pahusor-husor hamu may ibarat hamu na. Molo keluarga na baru biasa dia dong tantangan, tapi dos ni rohamuna do. Permusik nami, ai kami sian si mani dodo parna bek kamu jo lagu na batoni. Mulia te. Iya. Musik. Ya, biar mak kali.
Baroan mairing ketegar Lau matu dano bapak karoi dari lema Saragi musik namun sama Dano bapak karoi dari lema Mairing ketegar Karya orang anak di barna Umat sejari Perjualia Karya orang anak di barna Umat sejari Perjualia Mengalir di waktu siang